Dolomra taon mate hit hilo tikrong thomalong langbung paplang det. Duar bagori tondesis kondinisi ke parlo dolomra taon mate hit hi along lotikrong thomalong langbung plang det. Pinpur dame ke damtang MP election aprang duar bagori pherang ke pen MLA Dr. Momin Deputy Speaker aki hai alang liphan karjo hut towar kavia putha karjo hut MLA Dr. Momin ke thak ke dolomra angkang ke towar ke scheme tilap lo. Lahai ke nangkar junang ji alama veluh pusi pherang ke aphan than tekkan sitame non apor ke dolomra taun along ke rat hek pronglo non barla ke chang ke chiapor ke towar along langroi plang dep lo labang suajok radatun ke dan ke bang sumpik lo la CML Dr. Momin kaningje lan ke ko ana hoklo lapen non pudam mimilo dolomra angkang along towar skin ke pilap lo sitame non ke kontraktor atumtong adai ke doloma matang te KC pentong ut ke pite loma pusi raratun ke sanchon chathan sai si dolo tang te labang so puthak ko an si dolomra rataphan karbiano autonomous consur pen ningpang sam thekjima lapen rapon thekjima pusi raratun ke kachong hong pen kai keta me chepaning ding pon bomlo news desk sport Anglong 24/7 news.